Irina, kova pučune. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. يقول الله عز وجل في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. O hamdi hem i zahvala pripadinela edinstveno amare jekhe Gospodareske, kas so na astarela ni drem ka ni suno. Hamdi keraja leske subhane, okova kova so opstojnela od sekogaš hem za sekogaš, okova kova so nane le nitu početok, nitu pa kraj. Okova kova so jaratingja amenge i nebesa sar ukras, kolatar mukhela amenge bršim te perel, a i phuv sar postela koja so upinela o bršim hem plodi dela. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, okova kova so jaratingja amenge o kham, amen te takjarela, i mesečina amenge svetlo te kerel. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, okova kova so jaratingja i nebesa hem sa adava so i ki olate, hem sa adava so ole zikri ki olate kerena. Hamdi keraja leske subhane, okova kova so jaratingja i phuv hem sa adava so i ki olate hem ole zikri kerena. Hamdi keraja leske subhane, okova kova so jaratingja adava da so i maškar ki phuv hem ki nebesa, amen na džanaja so adava. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, okova kova so jaratingja životo pred ki dunjaja te iklova adava tano amare dajake ko vogi. Pala ko adava životo ki dunjaja, pa pala ko adava životo ko kaburi, pa ki berza, pa ko ahireti, ko dženeti ili ko džehenemi, zavisno o manuš kote po than ka kerel. Hamdi keraja leske subhanehu ve teala, okova kova so taro pe neizmerna blagodatija mukhlja amenge, pe robonge, te uživine ki akaja dunjaja, te ha, te pije, te dišine rahati, te na ol tut gajla ko šero, te na sikirine tut, arakhlja te familijen, te čhave tane saste, ti familija tane sasti. Obskrbinela tut, Allahu alem dali zaslužno sijan adaleske, dela tut sekova blagodat, Allahu alem dali zaslužna siem adale blagodatenge, dali zahvalna siem. Ali sa i tano adava sebepi oleskiri ogromno milost karši po robo, a adava najšukar dokaz tano baši leskiri ogromno milost karši amende tani upata. I upata koja so cena nane la, ni o melekija na džanena so te pišinen baši adava blagodat e Allaheskoro tebareke ve teala, adava i tano te halil po pravo leskoro subhane. Hem adava tano najbaro blagodat, soske Allah tebareke ve teala džanaja amen deka kas upata ka del, le razlikungja le taro životi ine. O uputimo tano insani. A vakerela o poslaniko alejhi salatu ve selam, okova kova so živinela bizo upata, ov tano našavdo, sigurno. Hem koj ka uputinela asavke insane ako na o Allah tebareke ve teala? Ako živinea bizo Gospodari, živinea bizo nada, bizo dar, bizo ladž, bizo ništo. Koj ka sprečinel tut te kere nesavo harami ako na haliljan ko Allah? Ki smisla koj ka sprečinel tut Te nefse ov ka patuinel ko harami, pa so mangela nek ol le prečka nane. Ama i upata sprečinela e robo te razmislinel baši pe posledice, pa adariga so le ka ovel. Hamdi keraja leske subhane kova so godi dengja amen te razmislina, kalbi kova so dengja amen te osetina, e jakha te dikha, kana te šuna, čhib ole zikri subhane te kera, a te keda amen amen so manuše hem o džina, kozom hem vreme neka džal amenge te vakera koj o Allah, kola li leskere blagodati amen nikogaš nae te uspina te andina o blagodati leskere, pa samo harica taro adava sa so poseduinela. Sebepi odova kapaciteteja na siem šukar hem svesna te objasnina sa adala blagodatija kova so Allah tebareke ve teala mukhlja amenge. Neka leskoro salavati hem selam upro ko amaro najšukar učiteli, o manuš kova so sikavgja amen sar manuša te ova, o manuš kova so sikavgja amen sar te phira, koga te asa, koga te rova, koga trebela najveke sabri te ikera, a koga trebela o čekat amaro te keda, koga trebela te ova manuša kova so, pa makar nekoj zulumi kerena lenge ola, niz prsti te dikhen, pa sikavgja amen sar te ponašina amen amare dajencar, amare dadencar, amare romnencar, amare čhavencar, hem amare komšijencar. Sikavgja amen koga džala pe ki golema hem mala nužda sar o muslimani ponašinela pe. Sikavgja amen koga sretinela pe manuš manušea sar pozdravinela pe. Hem sar bešela, hem sar asala, hem sar lafi kerela. Jekh sitnica nane koja so na opišingja la ov sallallahu alejhi ve sellem, a adava i tano dokaz deka o Allah mukhlja le oleskiri risala te anel ko than hem opre te preselinel, svedočingje sarine, pa čak hem o životi ine deka ov sallallahu alejhi ve sellem i risala Allaheskiri ki phuv angja. Sa adava so trebela sine te vakerel, sa vakergja. O Allah tebareke ve teala te vozdigninel oleskoro spomen, a tano vozdignimo. Molinava Allahe tebareke ve teala te kerel amen ko Džennetul Firdevs, akale plemenito insaneja te dikha ko leskoro plemenito muj. Allahumme amin. Avdive da družina amen pana jekhe junakoja taro akaja amari prikazna te vakerav. Kolenca so družina amen. Prikazne kova so insani razmislinela ili na razmislinela, ali ko momenti sigurno voduševinela pe, najharica so šaj kela voduševinela pe taro akala slučajevija kova so šunela len, sav insajna sine akala sahabija o amale poslanikoskere alejhi salatu ve selam. Avdive ka družina amen e Zeideskere čhavea, ili o Seid ibn Zeid, radijallahu anhu, e Zeidea družingjem amen, tumen džanena koj o Zeid. Te posetina amen samo manuš kova so sine ki fetra, znači ko ogromno neznajne, ko vreme tari fetra, pi čisto fitra sledingja, ili adava so ačhilo ostatok tari Ibrahimeskiri vera. Sar so vakergjem, e poslaniko alejhi salatu ve selam na dikhlja li, but mangla le, hem džanaja so o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem opišingja bašo akava insani. Koga jekh dive ov, o Zeid radijallahu anhu, bešla ki Kjaba danimo, hem o Kurejšije sarine spremingje pumare deve, uragje pe pumare najšuže hem najskupa jemenska šeja, vakerava jemenska šeja, ko adava vakti, o najskupa šeja biknena pe sine ko Jemen. Hem koj phiravela asavke šeja, tano sar amende akana brendirimi roba nesavi te phirave skupo, soj marka, hem sa adava. Uragje pe agjaar posebno adale diveske, neli, sar amen so urava amen Bajrameske, primer, ili džumake. Ola da agjaar uragje pe, ukrasingje pe deven, šukar namestingje len, thogje len, kergje len sa, hem gele te keren ibadeti ekipenge. Hem voedno lele pumencar kurbajna, kova so ka čhinen ekipenge. Hem adava sine lenge, te vakerav, dive veselibaskoro, praznično dive, kote so ka vozdigninen pumare ekipen, pumare develen. O Zeid radijallahu anhu, ko celo adava momenti ola dodeka khedime, vozbudime, uravde, namestime, sa šukar, čak lengere životi ine ola denimo ki Kjaba. Hem našti sine te podnesinel akava zulumi so spreminela pe Allaheske. Hem čisto tari fitra, hem uštilo, vakergja len, vakerela: O tumen kova so sien Kurejšije, kaj džana? Dali tano normalno so kerena akava? Akava so tumen kerena, vakerela, nane ibadeti. Nane pejgamberi panda. Vakerela, akava so tumen kerena nane ibadeti. Nego akava i tano nepravda, vakerela, Allaheske. Akaja nane Ibrahimeskiri vera. Vakerela, adava kurbani kova so lena le akana te džan te čhinen le tumare ki penge. Vakerela, koj leske mukhlja tari nebesa bršim, pa i phuv te mukhel plodi čar, a ov te hraninel pe o kurbani. Vakerela, adava mukhlja leske o Allah. Zar, vakerela, trebela li te len le hem javereske ko anav te čhinen le, nane Allaheske? Koga šunge ola akava, šokirisale, znači na čudinena pe lestar, ola džanena le deka ov tano edinstveno kova so nasledinela lengiri vera. Uštilo Hatab, e Omereskoro o dad, inače ov sine leske kako, e Zeideske, a voedno hem posle odova ka dikhen deka o Seid, kaske ka kera lafi, leskoro čhavo, kergja leskere čhaja posle Hatabeskere, Omereskere phenja. Uštilo ko momenti, hem gelo, pošto ov leske familija, za da ma te reagirinen javera, pošukar ov te reagirinel upral leste, soske dikh koga baš arakhlja te vakerel lenge baš akava, koga ola tane ful spremime te keren plo ibadeti kova so adžikergje le, te vakera, vremeja. Hem ov baš togaš iklilo korkori murš angla sarinende, vakera deka adava tano širk e Allaheske. Adava nane o din Ibrahimeskoro, a o din Ibrahimeskoro tano hanefija te ove. Te ove čisto iramo taro širk, cidimo taro širk. Gelo Hatab, lelja le hem šamaringja le e Zeide. Amen džanena o Hatab sine uglednako ko po pleme. E Omereskoro dad. Šamaringja le hem vakergja leske: So kerea lafi be? Vakerela: Na džanea so kerea to lafi. Vakerela: Tu sian o edinstveno kova so problematično sian amenge ko ibadetija so kerea len, ki smisla ibadetija lende. Hem naredingja nekobor dženenge taro po pleme o Hatab, vakerela: Len le hem ikalen le akatar tari Meka avrijal. Ola lena le kote khuvena le, kote gurinena le, ov našela ki Hira. Hem od togaš o Zeid na smejla sine te iranel pe ki Kjaba osven garavindo te iranel pe. Brkingje le taro adava than. Hem ov počmingja so te kerel? Te vakerel korkori peske: Akate hairi nane. Sa dži kote insan akate bešela, akava zulumi dikhela, akate hairi nane. Mora te rodel pe Ibrahimeskiri vera. Hem džanena tumen panda, pe trine amalencar hem jekh i tetka e poslanikoskiri alejhi salatu ve selam. Ola lele te roden e Ibrahimeskiri vera, pa lendar jekh ulo hristijani, jekh ulo jahudija. Ov da bešla hem jahudijenca hem hristijanencar. O Zeid te kerel lencar lafi baši Ibrahimeskiri vera, ama na sviđingja pe leske, ko objasningje leske ko so povikujnena. Hem vakergja lenge otvoreno. Hem e hristijanenge hem e jahudijenge. Vakerela: Akaja nani vera me so rodava, akaja nani Ibrahimeskiri vera. Vakerela: Tumen iskrivingen o Tevrat hem o Indžili. Iskrivingen le. Pa šungja deka ko Šam, ki Sirija isi jekh monaho kova tano ispravno tano. Dži ki Sirija, ko Šam, korkori gelo te arakhel le, arakhlja le. Hem vakergja leske o monaho, vakerela: Vaker mange terne, so rodea tu, so mange u stvari tu, so doborom phirea tu? Vakerela: Me rodava te obožavinel pe samo o Allah hem leske širk ma te kerel pe. Vakerela: Vaker mange kaj te džav, te arakhava akaja vera, te arakhava akava verujbe. So rodela? Te arakhel tevhid. Monoteističko verujbe te arakhel. O monaho vakerela leske, amen džanaja taro dersija tari sira, deka sine ko naja monahija garibija ko adava vreme, šaj te vakera, kova so džanena pe sine koj kaj ikerela ispravno tevhid. Hem vakergja leske, vakerela: Šun man terne, te sovetuinav tut nešto. Pošukar ka ovel tuke ma te phire tu akatar okori, akatar okori. Sebepi odova, vakerela, but vreme nakhlja taro dini Ibrahimeskoro, to jest kova sine o Ibrahim alejhi selam. Hem vakerela: Dži akana but iskrivingje pe hem iskrivingje pe o bukja. Tu adaja vera našti arakhea la akana. Ispravno akida akana našti arakhea. Tevhid akana koj ka sikavel tut, mračno kufrija hem širkija isi. Koj ka sikavel tut tu soj tevhid? Tu akana adava našti arakhea, ama vakerela: Ma te lutine, me ka vakerav tuke nešto. Iran tut ki Meka. Ma lutine, adate adžiker. O posledno pejgamberi ka avel tumendar, vakerela, taro Arapija. Le sledin, cvrsto iker tut leja, sebepi odova, vakerela, ov ka sledinel Ibrahimeskiri vera hem ka povikujnel ko adava so tu rodea. Ma phir akariga okoriga. Tumende tano adava so trebela te pojavinel pe. Koga šungja o Zeid, radungja pe but akaleske, hem iranela pe. Taro Šam, tari Sirija ki Meka. Ko adava vakti više, o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem prenesela pe deka počmingja te poviknel ko dini ki Meka. Ali objave poslanikoske, ov počmingja te povikujnel više o poslaniko alejhi selam, kotar te džanel ov kaj gelo. Ko ajbe, sigjarela te dodžakerel e poslaniko alejhi selam, soske šungja taro monaho deka lende ka pojavinel pe, ko ajbe ko drumo astarena le karavani razbojnikija. Hem mudarena le. Mudarena le ko drom. A ov počmingja te thavden lestar asva, hem pučena le megju kadava o razbojnikija, vakerena leske: O, vakerela, soske rovea be? Daraja, vakerela, so mudaraja tut? Vakerela: Na. Vakerela: Me na darava adaleske. Hem vazdela pe vasta, a prenesinela pe deka dela pi duša. Preselinela. Vazdela pe vasta hem vakerela: Ja Allah, vakerela, uskratingjan mandar te zapoznajnav te posledno pejgambere, molinava tut, mo uskratin taro mo čhavo akava. A o Seid ačhilo odori pe familijaja, o čhavo leskoro. Hem preselingja agjaar. Ov na zapoznangja poslaniko alejhi salatu ve selam. Na dikhlja poslaniko alejhi selam. O Seid ibn Zeid, samo so počmingja o poslaniko alejhi salatu ve selam ko kher taro Erkam ibn Ebi Erkam, radijallahu anhu, te povikujnel ko dini, ki adaja te vakerav, situacija koja so sine najphari situacija povikujbaske ko početok, 34 džene poslaniko alejhi selam. Ov samo so šungja, ov barilo adaleja, ko asavko kher barilo. Ov rodela adava dini, rodela adava vera. Džala hem priminela islam angla ko poslaniko alejhi salatu ve selam, na korkori, e Fatimaja, pe romnjaja. I Fatima, leskiri romni sine e Omereskiri phen, radijallahu anhu. E Hatabeskiri čhaj. Hem laja džala angla ko poslaniko alejhi salatu ve selam, priminena islam, a pazin, priminena islam terne, vakerela pe deka e Seide na sine le ni 20 berš. Znači, ni 20 berš na ele, priminela angla ko poslaniko islam. Hem samo so priminela islam, o poslaniko alejhi selam sovetujnela le, odma vakerela leske. Vakerela: Pazin, pazin so kerea. Se akana tano vakti koga te šunge ka mudaren tut. Ka mudaren, znači, sigurno. Ko adava vakti, samo ov so primingja islam slučingja pe adava so slučingja pe, najbari tragedija muslimanenge ko početok, a adava tano Kurejšije te steginen ko početok ko bukja, adava tano so e Sumeja, Jasire, Amare, počinge te mudaren, te khuven, te cidljakeren e Bilaleske. Sa adava sine o početok kova, ko naja te gine muslimanen, but pharo početok. O temelja e islameskere ola khugje len. Akale insajna khugje o temelja islameskere. Jekh lendar o Seid ibn Zeid, e Zeideskoro čhavo, radijallahu anhum edžmain. Tu zamislin, ni 20 berš te ovel tem ki asavki situacija te primini islam, vallahi, tu e murš. Te trpine sa adava. Hem pazin, o poslaniko alejhi salatu ve selam vakergja leske, samo so primingja islam, vakergja leske: Seid, vakerela, ma mislin deka ka ovel tuke kolaj. Kolaj nane te ovel tuke. Tumen ka nakhen taro but poteškotije, ama sabrinen. Sa dži kote o Allah na dela, te arakha amen ko mo vrel, ko havdi, ko sudno dive. Sabrinen, nae so te keren lenge. Tumen džanen o slučaj e Amareskere dade, Jasire, Sumeja mudaren, alo poslaniko nakhela taro asva leskere per, na dikhela len. Ma nae so te kerel. Džala uzal lende, vakerela lenge: Sabrinen. Sabrinen, na sine ajeti baši krah. Hem te mudaren tumen, ko jekh hadisi vakerela o poslaniko alejhi salatu ve selam. Hem te čhinen tumen, nikogaš ma keren kufar. Sa dži kote na alo o ajeti baši krah. A o Allah smilungja pe. Tari adaja familija, tari Sumeja, taro Jasiri, e Amareske o Allah tebareke ve teala mukhlja adava ajeti baši krah. Hem voedno adava nane ajeti kova so o muslimanja vakerena pa, dobro. Adava tano propis kova so Allah lokjargja celo životo e muslimanenge. Ma te mere, ma te mudaren tut. Ko e prisilimo, samo jekh uslovi si, to srce te ovel mirno. Adava nane, agjaar ni samo alo propis. Adava to životo tano ko pučibe. Sar so ko sahabija gele, vakergje leske ko akava pharo vakti, vakergje poslanikoske alejhi salatu ve selam: Ja Resulallah, panda li? Dži koga, ja Resulallah? So kergja lenge o poslaniko, vakergja lenge: Vakerela, soj akava so pretrpinena tumen? Angla tumende sine manuša kova so dži ki men, ki phuv sine parume, samo i men lengiri avrijal tari phuv, pilaja, alejkum selam ve rahmetullah, pilaja, ikalena sine, vakerela, i men lengiri, ola ništo na. Soj akava so tumen trpinena, vakerela, ništo. Nane adava. Sikavela len sine odgojno merko o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Pa agjaar prenesena pe deka o Seid sine učo insani, parno insani, šužo, gusto bradaja, gusta balencar, zoralo murš, znači šužo telo, baro, vakerena, džanena li kozom čhave sine le e Fatimaja? 31 čhave sine le. Ma te čudinel tumen akava podatok, ov tano poznato taro akava, deka najveke čhave sine le. 31 čhave sine le. 18 čhaja hem 13 murša sine sejide. Hem koj kolestar, pobogobojazno sine. Hem vakerena o alimija: Asavki daj hem dad ko islam, 31 čhaven te baljare len ko islam, koj kolestar pobogobojazno te ovel, to hem murš. 31 čhave sine. Jekh taro ashabija kola sine najveke čhave sine, o Sejd ibn Zejd radijallahu anhu. Hem sa murša. 13 murša sine le garda. Koj ikljola sine lencar. Adava sine le skoro dičibe e Sejdeskoro. Manuš kova so o poslaniko alejhi salatu vesselam mangela le sine posebno e Sejide. Odoleske soske sine but oštroumno, but pametno. Sine povlečimo taro insanja, na mangela sine but te metninel pe segde. A sine, ma te čudinel tumen jekh podatok, sine manuš kova so sine mešimo ki šura. Ov da sine mešimo ki šura e poslanikoskiri alejhi salatu vesselam, koja so sine lea, neli, adala maškar sahabija kova so sine paše poslanikoja alejhi salatu vesselam. A najšukar podatok tano adava so olaj tane sebepi, zamislin, olaj tane sebepi, koga o najbaro nasilniko, te vakerav ko adava vakti, taro džehl, o Omeri radijallahu anhu, te priminel islam. Adava nane tikni buti ko muslimanja, ko sahabija ko adava vakti. But ceninena sine ola muslimane kova soj tano sebepi nekaskiri upatake. Hem adaleske Omeri tano Omeri. Omeri tano sebepi upatake Bilaleske, Osmaneske radijallahu anhu. Na, adava agjaar. Agjaar ceninena le sine le da, e Sejide. Ama o podatok koga o Omeri lela sabija te džal te mudarel e poslaniko alejhi salatu vesselam. Hem, pazinen, koga čitinela pe istorija Omereskiri, ka dikhen deka ov na sine, oja deka nervirinela le sine o poslaniko le, nervirinela le sine samo jekhe bukjake. Na bašo dini. So ov vakerela te obožavinel pe nekoj aver, a ola vakerena neka kipija, na adaleske, na nervirinela sine ov adaleske Omere, lično. Alejkum selam. So negirinela lengere kipija. Na. Nego jekh samo nervirinela pe sine Omere. Ov adava posle objasningja le. So le nervirinela le sine od koga primingja islam. Vakerela, nervirinela man sine jekh taro Muhamed, soske ov tano o edinstveno insani kova so kerela nered ko Arapija. Maškar amende, amen te akoša, amen te, ov samo adava smetinela le sine. Bi mana jekh dženo akana kerela amenge sarinenge nemir. Okova kolea te akošel pe, okova pe dadea te akošel pe, o čhavo leskoro džala lestar, o dad protiv leste, le adava smetinela le sine. Sa šukar o Arapija maškar peste, jekh dženo alo, kerela amenge problemi akana akate. I ov adava sebepi jekh dive nerviringja pe, vakja ka džav ka mudarav. Ka završinav lea, jekh puti barem, na te akoša amen maškar amende više. O sekova khedibe sar poglavari ola, neli, Omeri da, poglavari taro po pleme, sekova khedibe nane keribe lafi neštoske. Olengoro lafi sine problemi o poslaniko alejhi salatu vesselam više. Adava sine lengiri tema, i ov adava dosadingja le više. Hem vakergja, me ka džav, vakerela, ka mudarav le, završimi giri, vakerela, više. So akana me non stop lea te bavina ma. Jekhe manušeske keraja lafi, a kozom manuša siem amen, ov korkori tano. Leli sabija o Omeri hem ko drumo te mudarel e poslaniko alejhi salatu vesselam. Jekh taro ashabija kova so astargja le ko adava vreme, sine phuro ki doba. Vakergja leske, tumen džanena, Omeri ikljola li sabija avri. Adava tano završimo. Znači, koj so anglal leste, koj na ko po khera andre. Se rizik tano te pučel le kaj džaja. Ka melarel pi sabija prvo tuja. Samo so ka pučel le kaj džaja. Pošukar tuke te khuve tuke andre, ma te mešine tu kaj džala. Ama eke jekh phuro vakergja leske, vakerela, tu čhavo e Hatabeskoro, kaj agjaar cidingjan, vakerela, štrime sabija? Vakerela, džava te mudarav e Muhamede. Dosta amenge više lestar, vakerela, našti, vakerela, te trpinav le. A vakerela, so mislinea pala ko adava nakon so ka mudare le, ti men ka ačhol kote pike? Vakerela, so mangela pala ko adava neko? Ov džanela hi. Ov tano svesno. Iako poslaniko sallallahu alejhi ve sellem sine korkori, ama le sine le familija koja sine pala leste, našti tu sar mangea te kere. O Kurejšije, ko adava vreme. A he o Hamza phirela lenge sine valahi, hem na sine muslimani taro kher ko kher, khuvela len sine boksija, soske zakanina pe poslanikoske, na sine muslimani. o kako leskoro. Našti tu sar mangea, ko adava vreme na sine agjaar. Ama ola džana koj o papo leskoro, koj o kakija leskere. Ola i svesna bašo adava, ama akala so mangena pala ko adava neka keren mange. I o phuro pošto dikhlja deka našti sprečinela le, ki smisla te daral, o Omeri hari te daral, sine adava leste čudno sine te daral. Akala vakergja leske, akala te ove pravedno, dikh. Sepak o muslimani tano, neli? I sekoja prilika pametno. O phuro agjaar našti zaštitingja te vakerav ki smisla e poslaniko alejhi selam lestar, pa čak na javer čhane ov džanela so o Omeri mangela, ko so cilinela ov. A akala te ove pravedno, pošukar ka ovel pre te dža leste te dža ki ti phenem ko to dža mutro, soske ola da tane sar leste. Akala sar, pa vakerela. Ti phenem to dža mutro tane sar leste. O Omeri anela pe naopako. Ov tano pravedno panda ko džahilijetluko. O panda ko džahilijetluko sine pravedno. Ma adaleske da o poslaniko alejhi salatu vesselam vakja, koga bi o Allah prodolžinela o pejgamberluko pala mande, adava ka ovel sine o Omeri. Sifatija tari pravda mora te ovel muslimane. Adava i tano o Omeri. Irangja pe hem džala pravo ki pi phen. Ki Fatima hem ko Seid. Khula lenge ko udar. Ola čitina Suretul Taha. O Seid samo so phravel udar, samo so dikhela le. Khula andre, akala pe phenjake, tu vakerela, isto vakerela, tu sian e Muhamedea? Akala, oja, akala, tu so mangea? Khula la jekh šamar ka pe phenja. Hem počna te thavden la tari rata, tari Fatima. Ov koga dikhela adava, perela leske žal, e Omereske. Deka khuvgja la, pelo pišmani. So khuvgja la. I vakerela lake, e dobro vakerela, gotovo, kana više pelo leske žal. Vakerela, dobro be, vakerela, so mangena tumen, so i buti akale manušea, so i lea, vakerela, soske, vakerela, agjaar kerela. So i adava, vakerela, so čitina ko to vas, e Zeideske. Ana, vakerela, mangea kariga me te čitina. Ov čitina Suretul Taha. O Zeid. Vaske našti. Te dav. Vakerela, soske? Vakerela, našti tu pipine, vakerela, tu sian nečisto. Vakerela, so tula te kerav za te la me adava kana te dikhav so. Vakerela, ka dža prvo ka nangjove, pa pala ko adava ka ave. Džala o Omeri. Nangjovel, iranela pe. Dela le akava, lela o. Hem čitinela, so čitinela, Taha ma enzelna alejkel Kur'ane li teška. Taha, zar amen o Kur'ani tumenge mukhlem pharipe te kerel, vakerela o Allah. Samo so čitinela akava, počnela te rovel. Omeri. Javer Omeri tano više, nane isto Omeri. Nae 50 berš muslimani isto tano. Na be, gotovo, nane Omeri više. Ov preselingja. Ko momenti togaš, ov samo so čitingja akala duj ajetija, preselingja o Omeri, adava prvo. Akana javer Omeri si. Lela pe o pale pe sabijaja. Ikljola taro kher, hem pravo ko poslaniko alejhi selam, ko Erkam ibn Ebi Erkam ko kher džala. Džanela akana više, o poslaniko alejhi selam na te khedela pe adale tikne grupaja taro pandž, šov, efta, 10 džene. Podučinela le. Sigjarela o Omeri hem o Seid pala leste. E Omereste, ko adava vreme, ko prvo Omeri, nae poverenje ahi. Na džanela pe so šaj te kerel o manuš. Ov lela sine, akava tano, subhanallah, o alimija ko opišinena agjaar e sahaben, ola uzoreske, ibreteske vakerena, koj sine ola pa so ule. Burija, znači, bura, andre vino. Ov lela sine agjaar duj vastenca hem tari bura agjaar pijel o vino. Hem mukhel o Omeri tele. Ov sine asavko insan. I akana akava pala leste džala. Hem o Omeri sar dobližinela pe ko kher taro Erkam ibn Ebi Erkam, o sahabi iklon avri, dikhena le avela. Vakerena e poslanikoske alejhi selam, vakerela, ja Resulallah, vakerela, džanea li koj avela? Vakerela, o Omeri avela, akana koj ka spasinel. Ki smisla sar ka iklove manušea. Ahi ov korkori 15 dženen marela sine tu, koj ka marel le. Ča tano čudo. Vakerela, sabijaja ko vas. Džanena, so vakergjum preska. Ako ov sabijaja ko vas, sarine mora andre te khuven. Našti bešen angla leste. O poslaniko alejhi selam asala, vakerela, mukhen le. Neka khuvel. Khuvel andre o poslaniko. Samo poslaniko bešela. O sahabija stresi si len, subhanallah. Sar nae te ovel tu be, jara. O poslaniko da te ahi. Alo insani kova so togaš smatrinena sine deka šaj te kerel leske šteta, spremno tano te kerel hem leske hem lenge šteta. Ako Allah te bareke ve teala sar stalno, neli, na manglja poslaniko alejhi selam te zaštitinel les. Manuša angla leste, ale vazdingje leske sabja, panda te frden leske ko šonga, koj ka spasinel tu Muhammed akana? Gotovo, i sabja ko šero les. Vakerela, perel i sabja leske, tele. Lela o poslaniko, vakerela, akana tut koj ka spasinel? Li isi le koj ama tu, tu so ka kere? E, o poslaniko mukhel le, a tumen džanena, prethodno poslaniko alejhi selam kergja dova, o Allah tebareke ve teala jekh lendar te uputinel. Khuvgja andre muški. Vakergja leske, akala, šun ma, vakerela, Muhammed. Akala, dži preska, znači preska sine adava, na dži pred jekh masek, jekh kurko, 10 dive, 10 berš, 20 berš, sar o muslimana akana više me. Na, na, na. Dži preska, znači preska. Akaja faca so dikhava la sine mange najomrazimi faca. Znači najveke mrzinela la sine. Akana, akala, valahi ništo pomangli taro akaja faca nane mange. Znači pazin, gotovo imani khuvgja leske ko srce. Akala, adava kolin kova so dikhava le sine mange, akala, ki mi godi samo sar te rascepinav le. Valahi, akala, pomanglo kolin tako momenti nane mange. O poslaniko alejhi selam asala, džanela, akava i tano adava, o imani khuvgja, i dova i tani uslušimi taro Allah tebareke ve teala. Prifatinela islam. Ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden resulullah. O muslimajna. Ahi. Znači, adava tekbiri e muslimanengoro ko adava momenti, tu šaj li te zamisline savi sila ali e muslimanenge. Sebepi o Seid pala leste tekbirinela li tekbirinela. Adava i tano radost, ahi, subhanallah. Tu te ane muslimanenge nekas koj so, kova lenge piko celo životo, ahi. Celo životo kova lenge piko, adava nane tikni nagrada ko Allah tebareke ve teala. Ov tano em leskiri romni sebepi baši o Omeri radijallahu anhu. So slučinela pe? Samo so priminela islam. Odma vakerela leske. Znači, odma pli pomoć nudinela le poslanikoske, e dineske. Gotovo više, so šaj ov te pomožinela akana, treba te pomožinela akala leske. A soske na kerea hidžra? Soske tajno kerea hidžra? Neli počingje te našen o sahabija. Kaj mudarena len, kerena. A soske garavindo, vakerela, kerea hidžra? Ako niklovea te dža, te mislinea te kera hidžra, ajde, niklovea akana, ka dža. Akala Omer. Vakerela, akana nane o vakti. Harica tane, ahi, subhanallah. Akana nane o vakti. A na mukhena len sine, ahi, o Kurejšije te našen, subhanallah. Akala, akana nane o vakti. Akala, soske nane o vakti? Akala, ja Resulallah. Dali, vakerela, amen siem muslimajna? Vakerela, siem. Dali, vakerela, amaro gospodari tano Allah? Oja. Amen ko hako siem li? Oja. Sar nane o vakti, vakerela. Iklo, vakerela, ja Resulallah, phir. Ov iklola prvo. Anglal, o poslaniko alejhi selam pala leste, ama javer iklola više o poslaniko alejhi selam akana anglal leste. Javer insan iklola angla ko poslaniko alejhi selam. Adava sine te vakerav, džanea adava, ahi. Dodeka o poslaniko čhorla sine asva, rovola, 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 taro jekh puti vu puštilo. Alo leske nekoj piko, ahi. Piko alo leske. Samo so iklilo. Na ola te roden len, ahi. Ov vikinela len. O tumen kola so sien Kurejši, ikloven. Ov len vikinela len. Ov vakergja javno hidžra te kerel pe, javno kerel o. Šaj te koristinel sine prilika, pošto tane andre ko pe khera, bare sigjar akana. Ne, be, nane, Omeri tano ova. Vakerela, ikloven, ola iklile, vakerela, so ulo akana Omereske? Vakerela, me primingjum islam. Me sium muslimani. Hem svedočinava deka nane javer Devel dostojno obožavibaske, osven o Allah. Hem deka o Muhammed alejhi selam tano leskoro pejgamberi. Amen ka kera hidžra. Tumen, kaskiri daj mangela te rovel, aven hem sprečinen amen. Kozom džene be kerena lafi celo Mekaja be. Na agjaar, na ačhol agjaar. Na, nikoj te na džal leske. Znači, sar džane Omereske, Omeri marela sarinen, ahi. 15 manuša gele, vakerena o alimija, 15 margja len korkori. Hem panda vikinela len, koj panda ka avel. Koj ka džal više, povlečinge pe sarine. Ov tano junako akaleskoro. A sebepi tano Seid ibn Zeid. Leskere islameske. Hem tu akana razmislin, koj sine o Seid ibn Zeid ko poslanikoskere jakha, hem ko Allah tebareke ve teala. Ov tano jekh taro dženetlija, taro 10 dženetlija, o Seid ibn Zeid. Ašri mubeširi džennet tano ov jekh, o Seid ibn Zeid. Ov sine birimo insan e poslanikoskoro alejhi salatu ve selam, na sine agjaar, sar so insajna. Koj ikljola sine te borinel pe ov, ov niklilo samo ki bitka na Bedar te borinel. Sine sprečimo taro poslaniko alejhi selam. Soske? Pre te počinel i bitka na Bedr, o poslaniko alejhi selam leske me Talhaske, radijallahu anhu, vakergja, vakerela: Džan ki izvidnica. Te dikhen so kerena o Kurejšije, ma aven javinen mange. Ola dodeka gele, dodeka ačhile te posmatrinen so slučinela pa dari, i bitka počmingja taro Bedr, o poslaniko alejhi selam više gelo, ola pobedingirangje pe, ola ko ašungja. Deka slučingja pe asavko nešto. Prenesinela pe deka sar ka vakere, vakerela o Talha, sar ka vakere phravdili i phuv, hem amen khuvgjem andre ki phuv. Znači, agjaar ine osetingje pe ahi. Agjaar sine lenge adava but pharo so na prisustvungje late. Hem irana hem sine, vakerela, skroz razočarimo. So ka vakera akana amen? Sar šaj amen te ova javerte, o muslimanja javer te džan. Pazin, o poslaniko alejhi selam len dengja len te završinen buti, na gele ola taro merako adari. Iranena pe ola duj džene. Samo so dobližinena pe ko poslaniko alejhi selam, nane len muj te vazden te dikhen e poslaniko ko jakha. O poslaniko duraldan dikhela len, vakerela lenge: Vazden tumaro šero. Ola vazdena, o poslaniko asala lenge. O Talha vakerela e Seideske, vakerela: Asalo o poslaniko alejhi selam. Šukar i amari buti. Ki smisla, ma dara, nane nešto te ova korime, te ova na džanava so, hem o poslaniko alejhi selam vakerela lenge. Vakerela: Bašo so sekirinena tumen? Vakerela: Ja Resulallah. Šaj li tumen prvo bitka te borinen tumen, a amen ma te ova? Vakerela: Na bičhalgjum tumen li ki izvidnica, zarem adava nane džihadi ko anav e Allaheske? Vakerela: Amen gelem poveke muslimanja, tumen duj džene gelen. Maškar ko brdija, maškar ko planine, maškar ko kova. Te vakeren mange so slučinela pe. Vakerela: Dobro, ja Resulallah. Adaja sine jekh bitka koja so o Seid na prisustvungja. Okola bitke, ov sine o junako e bitkengo. Prenesinela pe Bizantijencar bitka, vakerela o Seid, korkoro objasninela o slučaj. Vakerela: Gelem te mara amen e Bizantijencar, a vakerela, Ebu Ubejd ibn Džerah sine amenge emiri. Vakerela: Ko areslem odote, amen siem 24000 vojnikija, o muslimanja. Približno doborom. Ko hilafeti Omereske, radijallahu anhu. Vakerela: Približno 24000 vojnikija siem sine. A vakerela ola, o Bizantincija sine 120000 vojnikija. Amen 24 približno, a ola 120000 vojnikija sine. O Bizantincija. Pa vakerela khedinge pe sarine, hem amen vakerela duraldan dikhlem len sar ogromno kalipe. Znači sa kalo dikhena sine tari gužva. Hem vakerela sar avena sine amende, sar dobližinena pe amende, phirena hem avena. Aj, ka sine tu but bari vojska. 120000 manuša sar džaja ko 24, 25000 vojnike. Tu ka gazinel len peški ahi. Adava buti. I vakerela sar dobližinena pe sine amende, amen dikhaja sine sar lengere patrijarhija, krstoncar bare vazdena len ko vis, uravde ko lolo, hem vakerena, kerena sine i molitva koja so ola kerena la peske ko glaso sarine. Vakerela, valahi, tari adaja molitva lengiri, koja so kerena sine glasno, neli, sar vojska so kerela molitva, ola da kerena sine pli molitva, vakerela taro patrijarhija hem lengiri vojska. Taro glaso lengoro amen smatrinaja sine deka i phuv tresinela. Znači, taro korakija hem taro glaso i phuv tresinela, 120000 manuša aven. Voružimo, znači, ful. O muslimanja 24000. I vakerela nekas taro sahabija astargja len dar ahi. So i tano normalno, subhanallah. Da nane čudno. Ola da sine insani, ola da sine manuša, srce sine len. Vakerela nekas astargja len dar. A nekoj vakerela sar razočaringe pe. Ki smisla smatrinena deka ka ovel gubimi bitka. 24000, hem 120000, puta trin, puta poveke, kozom? Puta trin, vaker, duj. Adava i tano but, ahi. Adava i tano but, subhanallah. Vakerela uštilo amaro emiri, Ebu Ubejde. Dodeka vakerela amen siem sine stišime. Ov uštilo, hem vakerela, vakergja amenge. Vakerela, o tumen e Allaheskere robija. Vazden tumaro šero. Vazden, vakerela, po šero, sahabija dikhena. Vakerela, pomožinen e Allahe, o Allah ka pomožinel tumen, hem tumare korakija ka zacvrstinel. Vakerela, amen dikhaja le. Vakerela, ikeren sabri, soske o sabri tano tumenge edinstveno način te spasinen tumen taro kufr. O sabri tano štiti tumenge. A vakerela spas ko Allah. Te sabringen. Ka ikeren amaro ponos, nane te ladžakeren amen. Ej, muslimaneske te cidel pe ko adava vreme, o sahabija te ciden pe, lenge sine ladža. Lengere romnja lencar ko bitke džana sine. Ako povlečinena pe o romnja, frndena lenge sine barem, vakerena, kukavico, našti iran tu. O romnja lengere. Kaj ka irane tu? Nane šansa. Pa akala adava i tano amaro ponos. Te borina amen. Adaleske vakerela, ikeren tumen. Ikeren tumare sabje cvrsto hem tumare kopije, hem tumare štitencar cvrsto braninen tumen. Ma vakeren ni jekh lafi, dodeka borinena tumen, ma te holjankeren e Allahe. Samo keren le zikri, ov tano amenge dovolno. Lengoro dajandipe sine ko Allah, na ko brojnost. Lenge na važinela sine odova. Brojnost, ola dikhle bitke, hem bitke kova so sine but hari, o mušrikija but pa pobedinge. Lenge uzor sine adava. Džanena ki pobeda taro Allah avela. Samo zikri Allahe keren. Vakerela Useid ibn Zeid radijallahu anhu, samo so vakergja akava amaro emiri Ebu Ubejd ibn Džerah. Uštilo, vakerela, jekh manuš hem vakergja Ebu Ubejdes. Vakerela, o tu kova so sian mo emiri, me, vakerela, rešingjum. Vakerela, irangjem amen sarine leste. Vakerela, me rešingjum tari akaja bitka dživdo nae te dža mange. Mi sabja tani oštrimi sarinenge. Bi mana, kozom hem te khuvav me sabja, oj nae te uništingjo, oj oštrimi tani. Vakerela, me džava. Pa vakerela, vaker mange, so te vakerav e poslanikoske ako arakhlum ale. So te prenesinav lenge tumendar. O Ebu Ubejd ibn Džerah vakergja. Vakerela, šun man. Vaker leske samo deka kergjum leske selami me. Hem kergja leske celo akaja vojska selami. Hem vaker leske te džanel deka arakhlem taro Allah adava so obećingja amenge Allah. Vakerela o Useid ibn Zeid. Vakerela, vallahi, koga šungjum akava lafi, sine man dar. Od prvetka sine man dar, vakerela. Koga šungjum akava lafi, momentalno, ko momenti, vakerela, vallahi, uštiljum ko pre. Mukljum, vakerela, jekh pro mlo ki phuv, a jekh ikerava le sine. Hem sar koga bešena o vojnikija ahi. Hem vakerela, khugjum, vakerela, me kopija ki phuv. Hem vakergjum: Seid, tu sian murš. Ispravin tut, hem dža, vakerela, završin ti buti. Vakerela, uštiljum ko pre, hem lelum mo mači. Vakerela, vallahi, a so kerela po Seid. O sahabija po adari vakerena, kaja tani bitka Seideskiri. Vakerela, vallahi, koj nanica, znači na jekh insani te napadinel le. Našti tu ko 120.000 džene jekh insani te napadinel. Koj nanica napadinela ma sine, oj sine mi žrtva. Koj nanica napadinena ma sine, sine samo me žrtva. O muslimanja, vakerela, o Seid ibn Zeid pobedingje ki akaja bitka. Pobedingje ki akaja bitka. Nane našibe. Zavzemingje jekh prostor, jekh than sebepi e Seideskoro. Hem o sahabija vakerena sine: Akava than 80% tano e Seideskoro. A ov sine skromno insani, čutinela sine, ništo na vakerela. Ništo, ništo. Ov na postojnela, na džanela baš so kerena lafi. Ov završingja pli buti ko Allah te bareke ve teala. Prenesinela pe deka sine jekh džuvli koja so čhigja potvora e Seideske, posle neso vreme. Savi potvora? Čhigja leske potvora deka navodno ov bespravno lelja la tar nešto taro lakoro than peske. Seid vakerela lake, la dara taro Allah, vakerela, kaja tani potvora, vakerela, mange. Vakerela, kerea mange zulumi, a me sum mazlumi. Bi mana te kerel dova ko Allah, o Allah ka kazninel la, subhanallah. Resela akava dži ko Mervan, kova so sine halifa ko adava vakti Medina. Akava halifa pučharela pe manušen te astaren e Seide, te keren le lafi bašo akava. Koga džana te astaren le, vakerena leske, vakerela, Seid, agjaar, agjaar, resla dži ki halifa haberi deka tu kergjan akava, akava, akava. Ov počnela te rovel. Vakerela, so mislinena tumen? Zar, vakerela, me na sum sine najšukar amal e poslanikoskoro alejhi selam? Zar, vakerela, o Seid na sine e Ebu Bekreja, e Omereja, e Osmaneja, e Alijaja? Vakerela, me sum sine lengiri oštrimi sabija. Zar, vakerela, me na džanava li? Me na šungjum li? Koga sijum sine e poslanikoja, ov prenesina adava hadis. Koga sijum sine e poslanikoja alejhi selam. Zar me na šungjum li sar vakergja, koj bespravno jekh peda than ka lel nekastar, ko sudno dive o Allah o efta phuvja ka mukhel len upral leste. Me li ka lav, vakerela, bespravno than nekaskoro? Potvora, vakerela, čhivela mange. Togaš holjangja hem vakergja: Vakerela, ja Allah, pošto, vakerela, o muslimanja, vakerela, te dikhen, a tu te parnare mo muj, dovinava tuke, akale insanka te koljakerela hem te perel ko bunar hem te merel. Bedovaja kerela lake. Džanena li so slučinela pe? Ake tuke bura jekh bari taro iv, hem nevreme. Ama ko iv, neli, ačhona mrazija. Prenesina pe deka akaja manušni samo so nakhlja, Perela ki jekh mrazo te vazdel po šero pravo ki jag. Ačhovela ko roli. So duj jakhenca, kalaja da, kalaja da. Taro iv. Hem phirela sine ko roli, pa taro jekh puti vakerela dikhlja jekh bunar, na dikhel i manušni. Peli andre ko bunar hem agjaar preselingja. Vakerela Abdullah ibn Omer, radijallahu anhu, po adari. Vakerela taro akava momenti, ačhilo sar tradicija ko Arapija, me šunava sine sar vakerena, ma ker agjaar, se ka kerav dova o Allah te kerel tut ko roli hem te pere ko bunari sar so peli oj. Tradicija ačhilo adava. Deka e mazlumeskiri dova o Allah te bareke ve teala na iranela. A sar ka iranela se deskiri najšukar, jekh taro najšukar manuš, jekh taro desoj, o Allah vakergja deka dženetlije panda dživde. Kava tano propis. Ebu Ubejd ibn Džerrah vakerela leske, vakerela: Sejid, vakerela, šun man, tu mora te vladine. Ak, osvojinena o muslimanja i Sirija, o Šam, osvojinena. Hem akana o Ebu Ubejd ibn Džerrah vakerela leske, vakerela: Sejid, tu mora, vakerela, te vladine ko Damask. Tu te ove vladari, namestniko. Vakerela: Ma ker mange agjaar, vakerela, Ebu Ubejd, džanea man tu man. Vakerela: Ma ker lafi ništo. Tu ka ove namestniko ko Damask. Prvo namestniko ko Damask sine o Sejid ibn Zejd. A ov tano namestniko. O manuš na astarela e than. O sahabija čhigele te ovel namestniko, sebepi odova džanena le deka ov vredinela sar jekh vladari. Hem ov šaj te vladinel manušencar. O štrumo tano but učimo, 148 hadisija prenesena taro poslaniko alejhi selam. Znači, ov sine učimo insani, na sine nesavo koj bilo. Našti bešela. Spreminena pe te maren pe. O but bitke margja pe. Jekh taro bitke kote so rušingja tano, vakerena deka prastala sine, znači prastala sine, hem marela pe, hem khuvela, hem iranela pe palal, javertar marela, levo desno marela pe, agjaar dikhinena sine o sahabe, vakerena: Sule manušea be, ja Rab. Imana sar agjaar ni sarinen marela, ki bitka e Museleme el Kezab. E murtedenca. Znači, džala angle, marela pe, iranela pe palal namerno, kaj so i gužva. Khuvela ki grupa, len marela, ki javer gužva, džala javeren munda. Vakerena leske o sahabija: Sule manuše andre, so kerela? Ov sine insani kova so sine desno vas manušengoro kova so bori sine ko čelo, te vakerav, ki adaja vojska sar e mira. Šunela deka spreminela pe Bizantijencar bitka. But jako bitka. Džanena bitka, koga Halid ibn Velid lele o mači. Ov akana vladari tano ko Damask. Vakerela: Me našti akava trpina. Lela jekh pismo. Hem pišinela dži ko Ebu Ubejd ibn Džerrah. Vakerela leske: Šun me, Ebu Ubejd. Vakerela: Me na živinava te ovel mange šukar. Me živinava te pomožinav o din e Allaheskoro, te ovel e muslimanenge šukar. Te pomožinav len me snagaja, hem adalea so trebela te pomožinav len. Ka zamolinav tut ko anav e Allaheske. Muk man te dobližina man e Allaheske ibadeteja kova so mangela le mo srce. Tu čhigjan ma vladari te ovav, ama na e, džabe, mo srce rovela pala ko nešto javer. Bičhal nekas kova so mangela poveke mandar te ovel vladari. Me na mangava vladari te ovav. Me rodava te džav te ovav i desno sabi Halideskiri. Samo so čitinela kava, vakerela: Čačipaske manuš tano adava be, ahi, subhanallah. Bičhalela e Jezid ibn Ebu Sufjan, te ovel leske ko than, ov iranela. Samo so dikhela le Halid ibn Velid. Samo so dikhela le. Vakerela leske: Šukar aljan amenge tu, vojniko e primerengoro. Vakerela: Ajde, Halid, vaker ki koja strana me sijum. Vakerela: Kote šaj te ove? Tu sijan akate. Hem sikavela leske uzal leste, ahi. Uzal leste, vakerela: Tu sijan akate. To than tano akava, prvo safi tano tlo. Ki sekoja bitka, ki sekoja bitka, o Sejd ibn Zejd radijallahu anhu sine tari desno strana hem ko prvo safi. Ov sine adava kova so sine ki elite ekipaja, kova so sine nivo. Ebu Ubejd ibn Džerrah, Zubejr ibn Avvam, Ebu Bekr, Omer, Osman, Ali, o Hamza, o Halid ibn Velid. Čak o prvakija kova so sine, ov da sine lencar ki elita. Mulo ko 50 berš. Akana kova so kergjem lafi, šaj nekoj ka smatrinel, i subhanallah, ma sine le 40 nekobor berš, kozom uspingja ko po život. Ko 50 berš mulo. Sa akava završingja. A 50 berš sine, kova preselingja. Akala sine o manuša kase o poslaniko alejhi salatu ve selam dobingja piko. Hem akava dini voopšto dobingja piko akale insanencar. Lende na džanena sine ola soj adava nesej buti so ka trebel te keren la tajsa. Koga o Omeri, koga o poslaniko jekh puti samo vakergja e sahabenge, tajsa ka dav i zastava okoleske kas o Allah mangela hem o Allah le mangela. Hem leste o Allah ka del pobeda, o Omeri na phanlja pi jakh, znači na phanlja la agjaar te solol, te dreminol, na. Dži ko sabah hadžikergjem. Vakerela, dvaja, dži te dikhav dali me sijum adava. Vakerela, aljum ko sabah, hem vazdava mo šero, namerno te dikhav mo poslaniko alejhi selam. Koj šaj te ovel, o Omeri tano. Vakerela, pučela, kaj o Alija? Vakerela, me telargjum mo šero, vakergjum, o Omer, nakhagje tu manuš. Tu mislin so mangea te misline, tutar isi pošukar nekoj. Vakerena leske, vakerela, isi le problemi jakhencar. Ki smisla khuvgja leske prašina, nešto našti phravela pe jakha, vakerela, vikinen le. Čhivela o poslaniko alejhi selam po mubarek vas, čitinela leske, hem dik, lečingjola. Hem dela le zastava. Ama na so ki Omer, dži sabale na e Taisa. O Taisa lengoro tano e dvaja adžikerela. Adaleske ki Omeri poznato izjava. Kova mangava sine, izgledinava te dikhav me phralen, e dvaja adžikerava sine sabaj te phravgjol te gušinav len. A etna so ovela o manuš. Sarine sovena ki Medina, phirela. Rakjate te dikhel o muslimanja sar, so trebela lenge, kaj tane, sovena li, šukar li tane, hana li, pijena. Agjaar o muslimanja funkcionirana sine. Molina o Allah tebareke ve teala, Allah tebareke ve teala te vozdignel lengoro stepen. O Allah tebareke ve teala te kerel amen ko dženetul firdevs lencar. O Allah tebareke ve teala te oprostinel amare javna, tajna, bare hem tikne gunahija. O Allah te kerel amaro tajsa pošukar taro amaro avdive. O Allah tebareke ve teala te kerel amaro krajo te ovel pošukar taro amaro dživdipe. O Allah tebareke ve teala te kerel ko dženetul firdevs, te frdel amenca čalo me o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem, te ova insajna kova so o poslaniko alejhi salatu ve selam kalel amen, hem kingarel amen ko than kote ka dikha e Allaheske ko plemenito muj. Allahumme amin. Subhaneke Allahumme ve bihamdik. Nešhedu en la ilahe illa ente, nestagfiruke ve netubu ilejk.